Oras madi hita saruna damang do dainan, tapi matnongan tangyang madi hita dia pala di manong buto. Adorang suta tangihon hatani debata dirinungan harian, jumulu mahita martangyang mahita. Pupuji kami doko oleh Tuhan, pengon dia pada di manong buton, dibinggan ni basam namang aramoti ngolu nami. Buih kami bulas yan bormi nahulumi, di patarong kami tu manong buton, ala asido kolong iroham doi ale Tuhan. Ale Tuhan debata Jehovah, nuaing neng tumangun hatam kami dia pada di manong buton, pagpulingi mahami marite hatami, di bagasan Kristus Yesus martangyan kami tuho, melihat iman ko. Amin. Urian itu hatta dongan saha porsiaw, turpuk ujahan galup akaulot di bagasan sadarion manatar surat sian Heber 4 ayat 12 songono madi dokusi. Aina mangulu hatani debata dalam apak korhon, jala tumajom sian nasa podang si dua baba, jala torus do disirang hosa do tondi, ring do utok-utokna laos dihubungi do nang sinakap doho na pinikirni roha ido yang ro sahana. Kemudian itu hatta dongan saha porseaw na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus. Hatani debata sadarion dada hulang gabe cerminan tabai, manang gabe podang lau manaba salani dongata. Alai tabai mai gabe kaca manang cerminan lau mangida hadirion ni rohata sandiri. Jalan diturpukta sadarion di ayat tahun didok hatani debata tumajom sian podang natajom si dua baba songo sada piso beda hatai boy manusuk tu bagasan roha saha tuna bunipe di botodo molo mardosa hita hatai do manura manang menegur hita molo luluro hatai do mangakui hita molo maol dalatai hatai do nagabe sulu manang pelita lampatuduhon dalan natibor. Kemudian itu hatta dongan saha porsiaw. Jok dolo muaro hatta di hata mangapuli sian hata nama misang. Alai pisang ido tandani holong ni debata. Molo tahilala hatai manusuk unang ma tatutu dirita. Imatiki mangarimangi martangiang doho paubaon roha mengenal diri sendiri. Panimbangion mabedahon nasian debata doho nasian portibion. Panimbangion di hata ni debata boy gabeta kasita mabedahon nasian debata doho nasian portibion. Pangatusio di hata ni debata marbuaso do paulihon ngulut taon. Alani marhiti hataido di paimbaru debata do nguluta gabedenggan jala mabuan paso-paso. Taingo ma amang do tamu inang dia pala di manugoton di paimbaru debata do nguluta gabedenggan jala mabuan paso-paso. Amin matang yang mahita. Mulai tigudang ma huduk kami tuho Tuhan debata ala dilengho hatami na mangulu jala na marhabugoon gabe sulu-sulu di perdalanan di ngulu nami. Ala ni ali Tuhan payas mahami sian nasa gabus na jot-jot rubayan kami lau pasonak ko diri nami sardiri. Tubuh kami asa punang holang mapigi hatami kami. Ali gabe si ulang hatami mahami di bagasan ngulu nami si ganuparit. Di bagasan Kristus Yesus matangnya kami tuho muliate maniho. Amin.